Lơ Kasak Krit sa ai 16 mu kua ta lo ti wo. Mu kanui yo gai tau wada lơ mu 7:27 kanui yo no lo. Mu kani yo le se hi sta tu apra pha pana ga ba, pakai du laga agai no lo. Pakai du laga gai lơ Kasa Yesu agau ta. Ansan Kasa Yesu bo tu yamu ni ba sama aso so cha cha no mue yamu ba ma zano lamei lai. Ansan Kasa Yesu bano aka swa bu. Kasa Yesu ama taman thai anansa lơ sama lu si tu agai no lo. Bano aka swa bu pakai du laga si sa thai Kasa Yesu lu si tu di no anansa gai thai taman thai wi lơ apho tha u gau yo chao si sa thai Kasa Yesu bano aka no. Yesu yu awe no ai we ta se we da au de lamei de tho da nasa au la pha no. Li ansa lan khui ta phi lan pashan pho ya pho se. Namu au ba lơ nasu lan khan kho lơ mo kho aphan lo. Ma ne na than su ya ta gai pho ya khai se. Kasa Yesu si sa thai anansa bano ga au kha no. Anansa no ame lan sha lơ saklai la thi no athan au atha au thai thai wi lo. Ba mano lai swa bu pakai du kaga no asu lan khan kho awi ama di no chao lo. Mu kani yo pakan akha swa mo thai le se hi sta tu apra yo ku ga di la se. Ano bu le se hi sta tu apra yo kamu lau ba mano lai lơ mu ko ni de pakata ma aga pakaba lau khwa si di thau di lo we da lo. Si di thau di au ma mu ko ni aga pakata ma kani we da no lo. Mo si di thau di au kha pakan khwe an sa an sa au di kani pakan an paka au ba gau ta pakata ma kani we da gi gi ba ba no lo. Mo su bano si di thau di no pakaba lau khwa ne pakaba su au kau lo we da no lo. La nai gi le si di thau di yo no mue phani e ba sata ma so so cha cha ni e chao pakaba na ta di no lo. Si ma kla pata ma akha no pakaba phai ta pata ma patalai le si di thau di yo no mue pa an hui mo kho ba mu ni e mo kho ba mu di la pha no pa an hui le si di thau di le ni ba achao pakaba na ta thai ku ga di no lo. Pakaba ti a tha ku ga di no lo. Mo su bano ta ma le nga ku klo yo akha no pata pata na paphai ta pata pata le si di thau di ni e le si di thau di pha kamei lo ni e achao pakaba ti a tha ku ga di no lo. Le pasu lan khan kho di la pha yo kani kacha pale ni thai le mo kho ba mu ni e achao pakaba na tan thai no. Pale ni le mo kho ba mu ni le pa cha cha no mano lai swa bu mo we da pasa bong sa ba di de pasa phai sa ma agi di la pha ku mei di no lo. Mo su bano mu kani yo le le se hi sta tu apra pha pakai du kaga no Kasa Yesu ama ansa khui asu lan khan kho gau ta ama phani e pa le sa shan sana di akha swa bu anansa no ata ata la mo ba akha swa bu sai da khui Kasa Yesu no lo. Anansa no ta lu au le asu lan khan kho akha swa bu lau pho Kasa Yesu akhai ni e ata ata no au le asu lan khan kho akha swa bu phani e tha sa shan sana di le sama sa le ni ba no lo. Ba mano lai swa bu anansa aga no asu lan khan kho di la pha no mo we da asa tha ma no chao lo. Mo su bano ai kui ba pakho na sa pu ti u. Mu kani yo kan akha swa ma lan thai pata ku ga di la se. Mu ko ni di aga pakata ma thai aga palau khwa si di thau di akha no paphai ta pata pata ma patalai pasu lan khan kho di la pha no mue pasa tha ma aga ga ila mue ba pasa bong sa ba di no mue pasa tha ma aga ga no pakan akha swa mo thai ku ga di la se. Kado ye lau bu mu kano lo le si di thau di no pa an hui mo kho ba mu ni e kaba an hui mo kho ba mu le mano lai swa bu le pa bong pa ba ne le sa bong sa ba de sama san di la pha no lo. La ka di ba pasu lan khan kho di no mue ni di ba di aga phani e ba sata ma so so cha cha ni e achao pakaba na than thai ku ga di lo we da no lo. Mo su bano ai kui ba pakho na sa pu ti u. Mu kani yo le le se hi sta tu apra pha tau tan tha ba mu la sata ma so so cha cha kani aga pakaba ma sa pa u ga di se ma kla pa le sa shan sana pho di aga pakaba ma sa lo we da achao mu kani yo le se hi no tau tan thai pa ku ga di no lo. မႃး ၸိုဝ်ႈပတေႃႉ မူလႃႇ ပကၼႄပႃႈသတႃႇမၢၼ်ႇသူ သူဢၸႃႇဢၸႃႇဢၵၢၼ်ႇ ပကၶရိတ်ႉသူ မႃးပူဝ်ႇမႃးထၢၼ်ႇသူ လၵႃႇတီႈပႃႈ ပကမႃးသၢင်ႈပႃးလႄႈ သိတ်ႉသျၢၼ်ႇသၼႃႇၽူႈတီႈ ၵူဝ်ဝႃႈတီႈလႃႈသေ ဢီႈမွဲႈ ပမႃးၼၼ်ႉတလဝ်ႈ ပကမႃးသၢင်ႈၵူဝ်ဝႃႈတီႈၵဝ်ႇ ပကၼႄၽြႃးဢေႇ ပသဢၢႆႈသကွီႇ ၵူဝ်ဝႃႈတီႈလႃႈသေၼႄႇ မွဲႈယွၤ သူၵေႇသူဝႃႈဝႃႈၼႃႈတီႈ သူသူဢၸႃႇၸႃႇလူး။